Aqyuif aqnyir heugar ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf dawqcawq puq ma lawr. Iqnan khawfni zawr muiq-eu arnan tiqnan lawr, aqdui ghaq gar ya tanqdzoer lar mirnae laqkhaq taef caer mir-a. Iqnan nar aqgeu jeq garkawv janaeq lar nga laer aernar, Covid 19 lawr, maqnar coronavirus lawr. Heu nar, heu nargawr nar aqduimaf-euq shaqpawf-awr baeni coeqdui dui-eu nargawr tiqgawr pyeuf nga lawr. Mirnae aqdui ghaq-euq aqkaqzaq tsawrhaq deuq bisiq nyani gharduq lawr. Ngar aqdui ghaq-euq aqkaqzaq tsawrjeuq tsawrca-anr baeni jamaeq lar-eu tiqjeq pyeuf-eu ma lawr. Covid 19 heu nargawr hmq nar lawr, ardanqbae ngae nar, lafbui meuq Wuhan laer aer-eu gar nae pyeuf baebae lar-eu mae lawr. Aerkhawfni khoer garkawv aqjox aqjox pyeufle-eu pyeuflaf-eu khoer garkawv nmr, ngar iqnan maqja siq lawr. Mirnae heu nargawr pyeuf-eu maqpyeuf-eu heu lawr yawf-awq laer ngaq jeq jav nga de lawr. Aqdui ghaq-euq yawqha mawrdo yawqha cawtser paq-aer ghae, yawqha mawrdo yawqha cawtser nya-eu lawr. Irkanr jawr maqaer lawr, aqgar jawr maqkaq, cawtser nya nga yawqha mawrdo yawqha lawr. Yawbae jeq nar lawr, arpyaq pyaq-a jeq lawr. Arpyaq pyaq-eu heu nar, arpyaq pyaq-eu heu nar, 37 taf tiqguiq lawr, องศาเซลเซียส laer nga jawr ma lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, kuqbyanq nar jeq lawr. Nar smr jeq tiqjeq nar, uqtsoeq tsoeq-eu lawr. Uqtsoeq tsoeq ngae, tsoeq paev maqanr jeq lawr, yawgui gui laer tsoeq-a jeq. Uqtsoeq tsoeq-eu lawr. Nar oeq jeq tiqjeq nar, naqbaer dov-eu laer nga lawr. Maqnaeq taq nar, naqbaer jir dov-a jeq lawr. Naqbaer dov nae nar arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq nar, saf ghawr ngae ghaqdoer doer lar laer nga lawr. Khoermirnae heu nar yawf-awq laer aer ngae lawr, ngaq jeq lawr. Aqdui ghaq mawq yawqha mawrdo cawtser nya-eu ngaq jeq pyeuf-eu mae lawr. Nargawr Covid 19 heu pyeuf-eu maqpyeuf-eu laer lawr. Ngar tiqpov jawrluf luf-aer paq-aer lar maqsiq lawr. Arbae bae jeq nar, arpyaq pyaq-eu 37 taf 5 องศาเซลเซียส laer nga lawr. Heu taf dzaeqler-eu deuq lawr. Nar kuqbyanq nar, uqtsoeq tsoeq ngae tsoeq paev maqanr ni yawgui gui lar ghae, naqbaer dov, hawr nae saf ghawr ngae tanqsaef lar tanqsaef lar ghaqdoer khar doer lar doer lar ghae lawr. Heu nar aqyuif aqnyir bae tsafgaq lar-euq jeq pyeuf ma lawr iqnan lafkhoer. Mirnae yawqpov yawq khawfni aqyuif aqnyir narhaq-awr nae ngar ngaeq gar caw tae lar taef-a laer noeqtmq luf ma. Yawqha nae luf guiqlanq ma de.